bwatia niguo kurigiririwa nibigori byonsi electronics anetari yo katokora tusanga netia mangana system na system installation na boy gonna bintu binde obwa mono ebintu muna chiloni na self saving ne plan self planning yao nero ya nyanda gati ko chakune sa chinde na komu ko chakige that first challenges sinchare ngororo ko chakone bwate gasie kamanya ko sobo kabisa gasoma kokani bona nyorte challenge nyingi sana sa chinde kwara korosi gendo yasarika usitori go fulfill ne customer yataki na ande customer chine jiri understand chons Muringo kwaligania aimeyo morobelio gwe Esabari yo bonchereria asto kumerana na bonchereria a imena isiko yorogongo rwa Gusii twesemia amange wetera obonchereria bwabo nibo tokwemanya na kibacha geto bonchereria bwo ningi kyageta bakayimukige tamkero kyogo chaka obonchereria bwo na boigo na sikibacho alete asayi babakorera obonchereria bwabo mwanchi muri karansa oike elinde twemanye amange kolende inyora astinse mwachichi mitandao asense ya Facebook na bagotanyara wetera Ndizi TV News Digital na bega sensemere ya YouTube na bagotanyara wetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotanyara wetera www.ndizitv.or.ke eretaria ne Frida Kerubongo kwaliga ni bene elinde to sange aso wa moli kulia rero ni gotwatalire asensemo ya Nyamataro astokumira no moncherere yiga atumanye na kyakorwa na boigo mboncherere kiboli agokora karibu sana mbuya mono Frida so ikagaiga samalieta na ile jonte kyo nyanja gokora torega sia electronics anetari yo katokora tusanga netia mangana system na system installation na boy gonna bintu binde binga kirike no mwanchi muri abona tete komanya egasi ya gondi kwa yichagete egasi twaranye kore for long sajini date bene talent ngai gwacha kirete egasi ni chagete kinde school Ingi kiagertu ka chole gasi igakurwa rengo moke interest na bwada saving tebi we are ngi goro na ande ngachanganya motivation from somebody akanga the way forward kama kunyanja mana Bema no sanu manchuri mno igwete ni gatokenete gosanganere Elija oyo gokora obonchereria bwa electronics ne binte bingi gokora asenseme yiga ya Nyamataro munagendete kwerera ningi kyagereta kaimuki egetambukiro na gochora obonchereria bwiga kurinde ketoreira na mega kego egwachite skuru kegera na kyokora sibinte biga bya electronics skuru na igere lakini previously kentona tumgetene talent kama jako igora side in school kero kendo otarikaga iga sensemo ya Nyamataro ngaibono gwachakire tayo monyene na chakirte Nyamatara ande nkarenda Nairobi kidogo go gain knowledge ngamanya utakoira na bono back ase bonchereria bonde bonse kero monta ko imukige tambo kero kyogo chako bonchereria anto maitengo ganiari chibesa chugo chakira aya sensemo ya ungaikuwa usiti chibeso ga chakiro bonchereria boiga bwabo obwa mono ebintu muna chiloni na self saving ne plan self planning yao nero ya nyanda gati ko chakune bonchereria ekero korigereria ingyo tachorerete ase ando gachoraga iga asenseme yiga ya Nyamatara nonka ande sachini no customer chinyinge chimone tokuru abantu abange ngoteba bali nga ekero kubeke biashara nka abantu abange bali go chibago kibwa aya sensemo yage ekero kwimukie kige tambukiro kyogo chora sa yiga Nyamataro nakino ani amate yago ya ligerete kerengero likyo sachinde okuombia mangana ko rusiko ko bwamana ko yani okuombia mangana ye chiamati chesiko ko paso yu akaria na nesa chinde tori ko tekara mangana ba kwana kya no manyite genta okora anesa chindo batekere mono abura anyergo ko so yeri byasa ngoto tebinga aene talent ya watu megete na ndo kando kamenta masomo makego ugachakira uboncheriri obuiga tutebe e customer yage ntanga nikero kwali ko moroseri go sene simbi go sene ready na kiali actete kero kwa morosete genteke sachinde na komu ko chakige that first
challenges nchiare ngororo kocha konyibwate gasi kamanya gosoba ngo kabisa gasoma gokani bona nyorite challenge nyingi sana sachinde kwara korosie gendo giasarika usitori go fulfill mune customer target na ande customer chine njiri ku understand chons aya sense mo yago kwaro sege gente customer kende gyatebire nga turamoro seliwia ingi kyagerete ngwati gegasiye ogendete gwituma bakabona igase goikire gasi na ari gotiga singincho no kerenge kyana no kyari ngase gasi Biemano sana umanchu muri beta senikia Ndizi TV niko togendete gusanga imeyo morobili Esabari yo boncheria astogendete gusanga nere Elijah abunagendete gotosemia nga ekero ko igoire oboncheria nere buya goisanikia customer yago asensema ya eniga agendete gwetumia akanyara kubaga kwenekinga ngo mentale skills chitakeire aso boncheria goiga elinde kwenekinga customer kera ya moleteire gendo ngorosiale asenchire ndonge karikende na mega kego Elijah tutebe gwachakirite korosi chisini ingi kiaga tukanyara kuba go commenta bano gachaka korosi na nechi laptop no nyechi ready iga ideas you learn every day yani na venkansa china bora soma masomo kode and utra kode ono ukola na se process coin ekero kurigereria obonchereria obigabwa electronics ya soro gongorwa Gusii nekero kurigereria nechi county chiri chinde na kioko borengana Gusii anene mono abantu mbapwato gusiereria kubwachi nsemu jitinya na iroge sina gotina chieta ali interest nero ono Gusii ansa chinde abana youth baminto ebagotebega siene nkongo batimbate tigo sprint kwanyeteme one babwato gusierio bonge na ande nkubasaba bateme konyora obumanyi obonguru asabantu bali bamanyite gosibagende chi skuru nechikosi bakora Manche muri yetogende gusanganere Elijah inyora enamba ya yesimino egwetansa bwa screen yago banye koganitie omonyore no gutukaga sense mo Nyamataro na bugo sanganere amange gwetira sena mbeyo elinde ago kumanye ndinto kibiri ya korosi nyagoteta korosi rige tukindi yense na bukumutharera na bukumwakire na mbeyo sesimire ngabo screen yago nsago elinde musange amange akarukuye sense meyega ya Nyamataro ne gochigalia sange ne town kero kuyeria amaguri kero koroseri omontege to kero kokombe amaguri na kiali amaguri challenge nero ande sachinde customer na vera achonyete bie price eri gorake bobwa kogende town gendo kiara kiaba igo town sachinde chispenchira available na ande korwa anko spend 3 time konyora chispensa sachinde to mai gochi Nairobi kusiko town ona ande time kuchere afari kidogo teriko appropriate kero kenda spare parts ya gonga yogo chukwa rusikuru spare yangu tumande ku Nairobi ne supply chire town no to konyara ku mostly ande ngo beka to stock spare kero kurigereria magori koru Nairobi na ya Kisii na kioko ya lenganya tali ko bwekana ya Nairobi ngo bare chipa kidogo and then sachinde ku understanding chinsa chiri aga Gusii available kubwa gutomana kurwalia wanyiri tukoligima emanyo gochokonika bono sachinde ku prefer mostly kuri town ga ekero kurigereria kero korosi ibinte bigabya electronics ibinte bingo kibere bya twara amangana amange abara roseri montesi migoseredi ayo yero siorere kuabeire kago ikanyomba ange gokora gusekora matukabere na inde ekwame ekera kuira ne ire ebintu bine byonga kyogo chagwadi na biro abo ndo twakwana toigwana no nyine gase twakora tebe tubia ande twanyirorera batinane sejino nye damage kero na muko igwana ne customer mokombe the price akanenu ekero kurigereria aya asense mo yago aho nseryo wegabwa electronics ndumete nabantu bangi bagokora ngikiriye duke yabere unique omontara tie kwenda sense mende achega sense mo ya Elijah achakomoroseri ebintu iga most tegen to create unique chisimina chikoros mostly but we prefer other parts echigwate muna chiredio ne TV ne chi nebintu binde binge bikotumeke stream chisimina chire mostly available na chitokoros ndara tigere ko chikoroseria sedukeri nda chega igaseli ja chakomorose according to experience to bwate abantu mpa manyete twara abere gaiga more than 6 years on ground gobona abantu mbari batwa minute agotanga atanyori timuntu kitakoroseri busimi sinza china atanyori tio noyo kenge ko babi ona kikyo kegere akergenda essence ma ya ungu chire bwa advice chi customer chiao advice ngo bande anesa chino munyagitari yo narete abako kurwali kuya kubulyo mugani
Byamana sana umanchi umurigeni yotagendete gusanganere Elijah kura chinseme chiga cha Nyamataro uyo gendete gotosemia amange ugwetera obonchiriri obuiga bwaye obere kagotosemia nga nonye customer kere yakire asure nere bya kwa moroseri gintu kibwate equality engia nonya kwa moroseri gintu gike nyomba gesari kinabo akoira ni moche mukore okoigwana akero kurigeria se ingale sense mukurusia ebintu byago mbuye kibororo rakerona lete customer magose ase chi customer chirichiago chigo chambuye kiborororo aya kunda barakubakonalete bacha bakoroseria egento kiriba bwate chi customer chi ande je sajinde customer ngiana gagote new idea singa gankwango serete usenale nkanga naroko kore keneke ngebe tuyabono kuigwana nankoro bonding nere ko mwashe binte binge tani nane sachine kiryo komorose aba ko egasi ndiko sa connect to chese kitonyore mi asense yaona kyoko ira chi response chi customers chi response chonse to go treat fairly manche murigereria inyora togande tagosanga imeyo morobere Esabari yo bonchereria nere Elijah kora chinsembe chiga cyanyamaro inyora onye koganite gosanga nere amange na boko mwakira simi gwetra sina meyirugabo insabu ye screen yabo enero enamba ya Elijah onye botegeta koroseri diga ko rosibi bya electronics nyako gwate simi koganite akoroseri nyako gwate radio ebintu bya sibya electronics na boko mwakira simi erinde mobe mogosanga amange bono Elijah ekero kurigereria competition na sense meyiga ya Nyamataro na kire competition teyo ande sachinde zakon to ignorance bantu mbata itikasi igo dukate yo nere korosi ebintu bya electronics ase chinse meyiga Nyamatara teyo lakini jire chirange muna embassy abwate aba junction chiro chirongenke ekero kurigereria quality services chiriba kurwa naye ni chiabo ngakyo chikombe service yana erete best na nenko nyamini ndena jamini kwa ikazi na gako garatura Biyamana sana umancho murigeria togendete gusanganere Elijah ntaite Elijah ora bwatirira gaboto tebinga aya sense yago kwanyate amaegeri okurwa osenega nka yago kwa bwate yogo champo igoro bonchiriri obwiga akero kende abantu maroro babere bagweso kya kwabere go kubasomie gasi naboigo nimuri muguchimo bwatirana nere egasi igikega tumaitinga egasi yago ne bwate gasi nyinga kero kende nayo bika okoyekora nabogo no uchi gutumanyia mangenga ndikeri kigende gutuma agendete gwituma asiga naboigo mbirengo kibiri kwa bekire ebinyaso kugendera nga ebyasare biga byago ongoska biri go chimutu gusingo gali abire go bwatira butura soso mutu mukomukega tukwira nantusanga amange byamana sana umanchi muri ni tugendete gusanga imeyo muri biri Esabari yo bonchiri astogendete gusanga no monchiri Elijah kora chinseme chiga cha Nyamataro bunagendete gotusemia amange wetera obonchiri obwiga bwaye kondi nyira chinsemo chichindi chandawa chinsemo ya Facebook nabago tunyara wetera Ndizi TV News Digital nabega sensemeria YouTube nabagotonyara gwetra Ndizi TV News asensemo ya website nabagotonyara gwetra www.ndizitv.or.ke umanchiri muri to basaguska to basakonigera tetraso asomutimo komokego atokoirana ntosange amange Ndizi TV obwenso bwomugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Maete chiba senguru kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obwojo botakeire school chego abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kera lituko muntu ngwe bware 10,000 na
mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao ya koboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okomeka emya yemo yokai unokobeka chintunda chinyinge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeli omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosorieye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro. Potters Haven iyi ni sukuru igosomya kuri ibirasi bya daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 gwika grade 5 nigo bobwato migilio gibirenko bigoro wetani ikisemi cyabutambe ngwegeria bare okubugi gita nabo igo kubugi piano nigo bobwata borokia bobwata migilio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well. Ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukunywa chinse muchogo isabira ribaga yokogosoreria chindagira chingia naboigo chikari chogo korobo sombi nkobwati abale amegerionsi yomurubiryo CBC irumwano ase skuru ya Potters Haven ayande utigira abali mubarororo nigo barase kanisa ya pefa ensemo ya daraja 2 wosobali kire email pottershaven@gmail.com boigo nabuku bakesimi asinamba enuti 52 isateyemo isano nemoibire isano noisetu inye gose enuti 52 ibereyemo kianda isano noisetu isano noibire isatu isano. Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokoreli ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongitano na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakiresimi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Manjemo yonendengo kwaligania asensema yakabere chinga kitogendete gusanga imeyo murubiri bw'Esabari yobonchere kondendete gukwinyira asensemo chichi mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyara wetira Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube na bagotonyara wetira Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyara wetira www.ndizitv.go.ke konyara ntarasoa ase umutima komukego nabagingo boria Elijah aso bonchere yoboiga bwaye ngoli bakubwatirana nabo igombara byabali aberega kwegeria kurende nabo gatebyo mwanchi muri ya sobonchere oboiga kwabere go kwegeria abantu twabere do kwegeria abantu nenda sachinda abando ko bafusi batabwata interest yegasiye muntu ikagati nyole challenge kete otiga go start gocha ariko report gas batimbare babere twegei
bamaite gas na nembare gas kita na gutebia di ase electronics yo meti tobeto gukwanira electronics mwanchu muri na tete komanyanga ngati pinto kibirio okoni gaiga iganko ntori chichaja simuna morocha ama sasa ne chi yos chi quality chi memory card into bwate chi earphone ne bintu binde binge mune bibuli ne chi area chi extension to bwate ebirobu na binde binge ekero kuri rio bonchero rio boiga bwabo skills ki chiri kwabere ko commenta so kwene kingango ngogari aborekera lituko skills commenta no konyora abantu bari babwate experience sachinde kwara ababoli muna chisiminje to aleta ruwa chichie smartphone abagoteka your time gwaswa internet kwanyora masomo makurora ntumeto bonchero boiga bwabo lietandiro roro lietakirio gutumika liete na tumigeta seriane na liera manekana mono manotora eri communication nyamatara asiki wacha na telecommunication na dimanya kaini mono bia wana sana ngoba ko kwaniranga mbaro romo ko bweterana na bara bwa sobonchele ngoli ko gusira sobonchele bwiga bwabo muna sobonchele twatanga ndo bati fundi chinyinge ase side ya CCTV to bwate fundi ya na chete kos na nabwata maskanza jino nyuma ko nyomonyoregasi amoko mongera bia wana sana mwanchu mulini tokende takusanganere Elijah inyora gotaka komonyora na boko mwakera esime gwetera sena mbeyuga bweta screen yabo nsabo elinde mube mo gusanga amangi kolenda obereka bokwananga naroro bagokonya na nere asokone kinga obonchereli obuigango kolekana bole asencherendo kolende tyatura umirana nere elinde nere asange tusange nere asobwagaleka manche muliyene tokendete kusanga imere mu rubire bw'Esabari yo bonchereli asitokendete kusanga na bonchere kolonse meiga ya Nyamataro bakwirukanga L Communications abukale Elijah nabakabo kwaniranga naroro bakubwatirana nere asobonchereli obuga elinda kwene kinga obonchereli obuga ngosuka bole omuntu korende tyango aratatebe nera koro ngakya korokwa nabo igo skills cha yenchire chichiri amentire asobonchereli obuga karibu sana yamano asoko nabye banenje kwanira magale samali tango kugira batoranga ndieki moko myo ndieki ene gegwapia tulirete lakini tulirete dese biasa ososo ufundi nje romo njine we electrical na electronics in short obundi bwana wachagetekera na renge class 4 skuru ya ne kuruku kanunda primary na chagetekera osisi michia kale jirchi alengo kuna Sony Ericsson na kaeni buildiri ya masasi yao na nyora yokiri ibona ona chakire tawo ngatira goja kinde school konyora ndi binte bigani bigoja kanyora na chakire koro sisimi kwanza kena koro sisimi ikale ngote class 8 muga kominto na lengo na bwatire dikete ya kure nationalist abaga ntebi na ntede toro sire diebuge ikona nyora skills chinde kuro so muga kominto the late Sakius Ondieki akanga maigeri yokro chiredi tisimi kanyona amanyi kanyona nabongo nyago sambeleli onto maliko nabeke chume go samba acha na sambeli na rombe kali sazi kuronde na beka tidikale mita njia lengo igaso bwenga maigeri ayo kwanyete kurwaso tatatomi wate biri more related na Elijah ngati mwakwata mukaumirana na Elijah mukamwa ngati amwigoro boncherere senseme yiga ya Nyamataro Elijah in fact twa asanare yos kerengumwali mchena chagete karale ngo mwana muke kinkorwa kana so ire college yana after na maigeri na nyorete nganya kaigore workshop monta ga shifting gaso kara shifting gaso kanyari jana ya nari aromoke anje ngamantenda aja anje no moke nje anje mbeka nje ndori madukabe kanyaro go no mondo ro mwango akabwate bintu na okombwa binde kabugwa koboko tugataranera goja lakini after na so school usine institute usomera electrical and electronics nkamotiga Nyamataro nchinkara irana kora mendo juice yakeyo nkamontiga agachake biashara ngora yo na moment te goja paka agacha gonjeria gachetu te to nabaka gukwaniranga aya sensemo yago nubwo tugumanyisana se CCTV akora kwaniranga igoro ya CCTV installation in fact CCTV ara ekol miaka 5 yo
batirende ni Nyamataro abantu abonjereria abange ba Nyamatara babwate na kituraro ko bali botakalenda sa abantu ba Nyamataro ba ni sol CCTV so ma sensitive ma insecurity end bono ngitingo nyako ni sol Nyamataro cause imbwate skills joko elimi CCTV eyo the challenges to wetera abantu ngo nyaka nyora gas Nyamataro lakini abongo nyore gas isiko kerukenda sorgongo rwa Gusii abantu mbaroro babiri bagukorangire gukia semechi yabo ko ba install CCTV ya bange sana nabono ntubugate mheshimiwa Pius Yabuki na mwinisote CCTV kuoya yende gas nero tubwate mheshimiwa kurukuna recho eli utundu era ngora mukorera nde gas iyo batie repair tanje nagote batina bakunangerio nteine kigende kenenge bwate problem tubwate mwalimu getoko kubusire go chigeteri nere na inesrotie CCTV oro na Nyamira ase na gitari na ero kamera batiri ati jaona ibire na kwalete installation oro aigo kero kurigereria abaraiya sorgongo rwa Gusii at least ngo basira baraso bonchererio kwiga bwene tingo kane kera abange baba chikazi nyenge nkonyora na nyora toyo moyo magantambu kuchuso yo akingora atebye abana youth chinsa chinde kera tokora momo murai teribuye gocha bale bato sira asigite na koye gazi ya mako ibere igo gosire mbiye mano sana ekero kurigereria gaiga asorgongo rwa Gusii tutebekero kwenda kwachiko install CCTV nekero kurigereria sti county chichinde na kiyo kolengani obonchererio obonjeri bwa Gusii chikasi nchironi short patrende ne libono iga ninka mbiyo manyekane kurusi kwa kero gocha kwira nanka onyora na abantu bakomete kurusi ka bange kubwa bange bono nko gocha buno magane lakini still uko yubale ko rwasegete naki nyarebe bono aba ko yas aso bonchererio boiga challenges kichiri mu buchi mu opera challenges to wetera ni iri ora akorero monte gas moi wanenere certain amount akorere gas kera kwa mukorire gas pi okwaje besinjo goteina ndete korare gas yao osechi kamera chao jiri kwa kwoteti osenjire durable osenjire chire gas ingia after na jira asegete na rorire chiro roro mbuye kaneche chikwambekere ekero kurigereria omete gasi ya electronics na bokoro serio monte gento gose na bokotwari customer yago ya regular agote korando serire rotimbu atibesa ninchengo letere nguchi bare bakana madeni gose niwe sensema ya madeni te liko ba affect chinza chinda madeni na mange to bwate isiko lakini chinza chinde erie customer mete gento to gocha twataka na tora abundi awani chana mete bo ntori gocha twafuatirio omuntu umaite kiemo kionzi kero asine mwanya bantu after kuwa kero asiri ntori factory none factory yara asiti lakini still twali pair ikono wana koroseri tunga kaneti ni maite ngojo next eitoje nekeri kwa kare kwende osoje neke ngao ikonko bwati na roseri okwaleta biko tebe naki yara stai muna kwanga reteke kara bwate deni yao neke ga kikenda oseri timbwati lakini ko kwande asense moyoko order ebinto kero kino mwanya ko order ebinto monyore ngebire fe mana ko order tori abogo order ku Nairobi na mwanjino munda kwa na kutoma to ku Nairobi wareta rumbia wanyore kere fake kose abande chikazo machindo mana otora beke bwango bango ko chikazo machichire omwe aenda mateka nyako test ku chigosio ndeni wa keresi wanyorana after ndako test wanyora ngeli oko still mpaka ile na kero kioga igo bone sintu ne los lakini bone ne re challenge na nto bwa aintu ndo ko nyako kombo ni uchimage kiara twakebekire gamu ntugo keirani nera akore ni saru skuru once kwa kebekire gamu igo twakora ni ya chire los ekiagera ebiro bitu byatenyore ndetengwa iri bagiriga okwanerenga kyobokoreri boino boli nando otebi customer services chino bunachire obaliga ngo cha seduke yiga ino ya el communications sinje nagiri bati samali ese lietali ngo tumie liega asigiri kom matara ntumanyire ni shot tuachagete kare una chibundi ekerenta iyo lichanaro
Riche kereta ya nenja kombol naki ya na bakasige. Nenja kereta kama te customer ya ne achirau yudumere bunachi. Igo relationship pero na ro to bata ne rikom. Era gere to ta ser chi customer chi. Sta sta ge chu. Lakini ngome kishwa to service chi to chi be perfect. Ndete ora complain kara complain. Akia sa bantu ikomi yo mata ko ora complain. Kango basemia boncherere bali bago chaka bonega gusibali batete bagwateganga yo gochakia electronics ingiora basemi nje na batebye bikoria bye bike gasi ene nkongu lakini etegeto umukia ande etegete otwale passion lazima gweru naki ne poda monto poda borada naki nanje ntetembo mundi nanje ngote gasi yo gwenjini gweji simi westima wosisitivi no kwerwa lazima obo moremereri kora munkoro lakini atokore mere no boda bora ngora mugora lakini okanyo bale para igo abantu ababake gotobera bali challenge yo gochake biasara buni lakini ngo bate ne biasara ebi ekera ogwako ni kulingana ne gasi ya ogwakora osebuna kwa kore custom ro bate bia custom ande temi ore gasi gwakora okwa miti igo ne gasi yo bongo nkoriero bongo lakini tiga bai miche ba join na into na mataro ndiye mana sana so gusanga nento ndiye mana sana mancho muri ere kwa bere ko gusanga ime morubeli obwisabari yo boncheria asito bere to gusanga nere Gilbert yo peroka Gilcom na boigo Elijah el communication aba bere bakurwa obosemia obya gochia asoro mancho muri ere wasemere kwa nemna kwa bere ko kwemanya amange gwetera oboncheria bwabo kole no mancho muri nyora go taka kubaikera enamba nero regweta insie screen yago gabo na boko bakira esimi erinda ko gusanga na barabo amange kwende nyora sinse mu mitandao sinse ya Facebook na bakotonyera witra Ndizi TV News Digital na bagasense ya YouTube na bakotonyera witra Ndizi TV News asense ya website na bakotonyera witra www.ndizitv.co.ke iretara na feedback rubo kuganira oboligereria obya wika ebu kende na alto mere no monchiria onde to sange amanye